本日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとう。は特急青梅3号青梅行きです。途中新宿ください。現在空いているお席でこの先の駅からお客様が移動すると間もなくご予約いただいた区間となりますので、恐れ入りますがお席の移動をお願いいたします。特急券を車内でお買い求めのお客様のご迷惑となりませんようデッキをご利用ください。次は新宿に停車いたします。 Ladies and gentlemen, welcome aboard the Orme Limited Express bound for Orme. We will be stopping at Shinjuku, Tachikawa, Haijima, and Kabe. Passengers without a seat reservation or limited express ticket may sit in seats displaying a red lamp. However, go to the end sections near the doors. The next stop will be Shinjuku.